emas 500 gram, ubuangngi ko selokangnge, engkaga kira-kira melo malai? Ubuangngi ko cemme'e? Ha? Engkaga kira-kira sappa ero? Engka ulaweng 100 gram ubuang ko cemme'e. Engkaga kira lo malai? Oke, engka melo malai. Itulah emas. Meskipun dibuang di comberan, meskipun dibuang di tempat kotor, pasti dicari orang. Kenapa? Anta iksiru wa ghali, engkau seperti emas yang mahal harganya. Itulah emas, meski dibuang di kotoran, dicari oleh orang. Tapi kalau sampah, meski diiklankan setinggi langit, degaga to melo sappai. Kenapa? Hanya menyebar bau busuk. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahilladzi hadana lihadza wa ma kunna linahtadiya laula an hadanallah. Assalatu wassalamu ala khatamin nabiyyin wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yaumil ma'ad. Qala Allahu ta'ala fi kitabihil karim, a'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Laqad kana lakum fi Rasulillahi uswatun hasanah. Qala aidan, wa ma arsalnaka illa rahmatan lil alamin. Sadaqallahul azim, wa ala dzalika minasy syahidin wasy syakirin. Walhamdulillahi rabbil alamin. Saya muliakan, saya hormati Bapak Camat Belawa atau yang mewakili beliau. Saya muliakan, saya hormati Bapak Kepala Desa bersama Ibu serta seluruh jajaran perangkat desa yang sempat hadir. Saya muliakan, saya hormati ketua panitia dan pengurus masjid kita yang sangat luar biasa, serta panitia yang telah menyiapkan acara ini menjadi acara yang spektakuler. Saking spektakulernya, dena galai masigi'e. Masya Allah, ibu-ibu di luar mega tudang, Masya Allah. Saya lihat juga tadi pintu masuk, mega kasi wita sappa onro tudangeng. Subhanallah. Ini tanda bahwa masyarakat kita ini adalah masyarakat religius, cinta agama. Amin. Mudah-mudahan tania to cinta itello. Bapak Ibu dimuliakan Allah, insya Allah dena malampe caramaku karena ini larut malam. Nabi itu, salah satu sifat yang dimiliki oleh Nabi itu adalah at-tasamuh. Ma baqiya minan nubuwah illa tasamuh wa tawassut. De'gaga nasalaing warisan Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam lao ri pada idi maneng, kecuali yang pertama adalah at-tasamuh. Apa itu at-tasamuh? Bu, Bu, ayaseng tasamuh? Oh, manganga manengi. Di sini, Bapak Ibu, saya melihat wajah-wajah ibu-ibu semua sudah sarjana pendengar semua. S.Pd., sarjana pendengar. Pasti engkana kue wekka 10 ni lo mammaulu lalenna ulengnge. Angkat tangan. Satu, dua, tiga, empat, lima, ya. Engka kue wekka serani. Engka kue wekka ruani. Yang wekka lima, angkat tangan. Ye lalenna ye he taungnge. Wekka lima ni lo mammaulu. Oh, angkat tangan, Bu, angkat tangan. Ya. Yang wekka eppani? Lebih ega pi. Yang tiga kali? Weh, mega. Artinya, malewa manenni lo mammaulu. Makanya tu ustaz e, parellu to tuli sappa judul-judul weddingnge yala sebagai pallise wettu, Pak, jakkamma iye mato pura nabahas nae wenni ko masigi siwalie, iye si nabahas ustaz e, tappa makanya naseng, "Wah, pada-pada miro ta ceramana ro siwali." Maka dari itu, Bapak Ibu, saya bertanya, apa itu tasamuh? Hah? Ah, oke. Mabbaca Google denre ro. Tappa matteru memang senna kati makkada at-tasamuh. Ah. Ma baqiya minan nubuwah, de'gaga nasalaingekki nabitta sebagai warisan, Pak. Salah satu baqiya minan nubuwah, hal yang ditinggalkan Nabi kepada umatnya, warisanna Nabitta lao ri idi, itu adalah tasamuh. Apa itu tasamuh? Mengerti perasaan orang. Pandai menjaga perasaan orang. De napojiwi patassekke'i atinna tauwe. Paham, Ibu? Saya ulang, de napojiwi patassekke'i atinna tauwe. Itu ampena Nabitta. Mengerti, toleransi. Jadi bangsana iya haruska mengerti. Yakko megani matu wita siselle uttuna tettong, mengerti, ajana malampe ceramai. Ya. Na depa je natama judulna ceramaku, mammulani wita megani tettong uttuna. Tapi harus mengerti, nakenna asam urat. Betul? Ya. Ya, ko nakennaki asam urat, engka pabburana ubalu. Ya, lo bani sengka ko bola engka pabbura asam urat ubalu tu. Mabbaluki cedde. Ya. Bapak Ibu dimuliakan Allah, salah satu obat panjang umur, rahasia, lessei cedde judulna ya. Salah satu itu rahasia dari Nabi panjang umur ada di dalam kitab Sirrul Asrar. Dinukil oleh Syekh Athaillah As-Sakandari dan juga dinukil oleh Syekh Abdul Qadir Jilani. Hadisnya ini sebahagian ulama muhaddisin mengatakan hadisnya hasan, ada yang mengatakan hadisnya hasan sahih. Jadi tidak ada mengatakan hadisnya dhaif. Ya, ko engka makkada hadisnya dhaif, berarti de nengka maulu itu. Ya. Makkada koro Nabitta, yakko engka tau, engka tau, Bu, ya. Ini alamat-alamat tafaul namanya kalau biasanya ulama kita, ya. Yakko engka tau umuru 50 taung lariase, yekko tudangngi sappai sanreseng, itu wajar. Tapi yekko 45 taung umuru'na lariawa, natuda-tuda tappa sanreseng nasappa, maponco umuru iyatu tauwe. Jadi iyaro malolo-loloe, aja sana musanre, yarengngi tomatuae. We, tomatuae nasoro lariolo, nappa alena lo sanre. Maponco umuru anak-anak bangsana iye. Iya ko de tamateppe, coba-coba lihat nanti itu. Makkedai anre gurutta almarhum almaghfurlah Haji Muhammad Hasan. Mappangaji ko Sengka biasa ro kitta'na gurutta Tanwirul Qulub. Ya. Makkeda gurutta ilmiahnya, iyaro haddese'e, Pak, yekko engka tau, engka tau mattaneng aju. Biasa moki mattaneng aju kaju? Mattaneng aju, mattaneng aju. Yekko puraki mattaneng aju, iyaro aju purai itaneng, baru-baru itaneng natuli sungkui, sungkui iyatu ai. Dena malampe umuru'na iyatu aju kajungnge tu. Magai dena makessing anrena ure'na. Jadi, ekko engka tau malolo mopi umuru'na, iyana tudang tuli sungkui-sungku, ai, dena magello ure'na iyatu tau, ya, magatti mate. Ya, gatti mate. Ya, taupa mate, tappa maju mane. Bapak Ibu dimuliakan Allah. Iyaro Nabitta, at-tasamuh, mengerti perasaan orang. Penuh dengan toleransi. De napoji patersinggungi tauwe, de napoji patassekke'i atinna tauwe. Loki mite buktinna. Engka nengka sewwa wettu Nabitta engka Arab Badui. Engka arak Badui. Ayaseng arak Badui, Bu? Arak pakkampong. Ya. Ada arak Badui dari kampung baru-baru masuk Islam. Akan tetapi semangat ibadahnya tinggi, matanre semangat ibadahna, semangatna melo makkasiwiang ri Puang Allah Ta'ala matanre. Majjenne'i yewe tauwe arak Badui wero, sala-salangngi jenne'na. Nabissai yolo pale limanna, nappa nabissai tappana, nappa nabissai ajena, nappa nabissai jarinna lettu sikkuna, sisele-selerengngi. Purai majjenne, loi mangolo ko Nabitta, "E surona Allah Ta'ala, cocok niga jenneku?" Taitenna ero. Nabitta dena langsung nategur makkedai, "Salai jenne'mu, salai, salai. Ajjenne ko memang, sala-salangi, de nappakkoro. Aga habatemu tu majjenne." De. Ya Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam cabberumi mengkalingai pertanyaanna yaronna ro Arab Baduiwe, tappa naitai Pangulutta Ali. Ya Nabitta nobbi Pangulutta Ali makkeda, "E Ali, ajjenne ko yolo." Padahal ya Pangulutta Ali engka jenne'na. Tapi isuro si majjenne, ajjenne ko yolo. Majjenne Pangulutta Ali, itangngani na koro arak ero. Nabissai jarinna, nabissai timunna, nabissai inge'na, nabissai tappana, jarinna lettu paleppo limanna ro, ya. Lettu sikkuna, kemudian nabissai ajena. Mataratte madeceng jenne'na. Makkedai Arab Baduiwe ri Nabitta naseng, "E surona Allah Ta'ala, dena pada-pada jenne'ku sibawa jenne'na Ali." Makkedani Nabitta, "Yekko dena pada, ajjenne bawanni paimeng tapappada-pada jenne'na Ali." Jadi majjenne paimeng ero Arab ero tanpa tersinggung. Magai diwerengngi contoh pole ri Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Dena pada idi. Kadang-kadang tapoji patassekke atinna tauwe. Makessinni sempajanna. Makessinni ibadana. Yekko to mabbicara mangaji makessing baca Quranna. Tapi kadang-kadang de naissengngi jagaingngi atinna tauwe. De naissengngi jagaingngi sirina tauwe. Iyanatu mega makkokkoe makkasolang. Baru-baru ini viral, Pak. Ada imam masjid. Viral ko TikTok e. Imam masjid mattengngangngi mappassempajang, tappa digajangngi. Sudah tahu kah? Tahu? Macam mana ma TikTok? Betul tidak? Kira-kira mage nakajajiang ero? Salah ga iyaro to maggajangnge? Manessani salah. Jangan na cerita, manessa salah. Tapi cek, cross check, icei persoalanna iyaro denrero tauwe, ternyata itanengngi makkada mage mugajangngi mange, wae liwe dosamu tu. Nasa iyaro nasa iya kasi mapeddi ladde atikku. Makkada magai, pertama, engka nengka majjenneka, namparassika makkedae mojang-mojang waie. Aja mumanu ladde, ko tengngana tauwe namparakka. We, massandala sika menre i cedde sandalakku bawang okko lantainna masigi e, namparassika nagoraika naseng, "We, mujemmengi masigi e." Purasi massempajang tauwe, lewu-lewuka kasi melo tajengngi sempajang issae. Nakkadai sika aja mulewu ko laleng karpe'na masigie. Bebbe matu elomu. Ko tengngana tauwe tili napadanga makkoro. Mapeddi laddeni atikku tuli napakkuaro iyaro ustaz ero. Mattengngangnge lo mappassempajang, tina bangkung lo masigi e, lo ugajangngi, mapeddi ladde atikku. Ah, ternyata, Pak, penyebabnya sakit hati. Jadi, Bapak Ibu dimuliakan Allah, salah satu amalan Nabi itu de napoji patassikke'i atinna tauwe. Bu, Bu, engka ga koe napoji tuli singgung-singgungi tauwe? Hah? Massinggung-singgung, maggosip-gosip, maccerita-cerita monri, bahaya mana iyaro? Itu semua lawan dari at-tasamuh. Lokka mengkalinga carama, maggosip mi najama. Nakebbi ceddena, ite gare yanu, magai, palsu gincunna. Aga missengangi, agaro macella isinna, nako asli dena lette ko isie. Nakebbi si olona nasa ite gare yanu, magi keddi-keddi jilbana, iya mato napake esso riolo, iya si napake wenni riolo. Napake si lokka ko mai, magi wasenna iko lo murusu manengi pakeanna tau e. Namo ustaz e nacarita to, ite gare ro ustaz e, magai matanre ladde songkokna. Allahumma salli wa sallim. Bu, aja tapoji patassekke atinna tauwe. Betul tidak? Engka to tu napoji ti massinggung-singgung, de nasinggung-singgung langsung tapi melalui jempol. Wah, ye ko koi grup WhatsApp e, ye ko engka lo nasinggung-singgung, tappa mette tu koro naseng, "Bagaimana menurutmu?" Engka ro namaksud koro matu. Ini, hati-hati. Naite matu bali bolana, makessi bedda'na, makessi pakianna, tappa nauki sikoro makkeda, "Enggarangngi inremmu." Anangka waseng mupoji tuli singgungi tauwe. Ini membawa kerusakan dan ini tidak dibenarkan Nabi, bukan akhlaknya Nabi. Napoji patassekkei atinna tauwe. Ma baqiya minan nubuwah illa tasamuh. Halo? Halo? Aja tapoji patassekke atinna tauwe, di? Ya, jaga perasaannya orang. Dan orang yang paling penting dijaga perasaannya, Bu, jangan jauh-jauh. Aja namabelaki makkeda iyaro meloi dijagai perasaanna Pak Ustaz, meloi dijagai perasaanna Pak Camat, meloi dijagai perasaanna Pak Desa, meloi dijagai perasaanna Pak Bupati. Bukan. Pertama yang harus kita jaga perasaannya adalah orang yang paling dekat dengan kita. Siapa? Yekko idi makkunraiye, tentu yang paling dekat dengan kita adalah suami. Betul? Bu, macca moki jaga perasaanna lakkaitta? Bapak-bapak. Maga taseddiro? Malemma maneng pappineddinna. Magai benena de gaga macca jaga perasaanna lakkainna. Bu, jaga perasaan suami. Betul tidak? Jadi kalau ada suami, suami juga harus pandai menjaga perasaan istri. Halo? Bu? Suami kalau tiba di rumah, Nabi itu, salah satu amalan Nabi dalam rumah tangga itu, yekko massui pole ri bolae, de narewe kosong lettu ri bolae. Jadi setiap Nabi tiba itu pasti ada oleh-oleh. Makanya salah satu amalan sunnah itu, Pak, yekko umpamanya massuki pole bolae, de to makkada massuta engkana oleh-oleh, massuta engkana oleh-oleh, de. Umpamanya laoki Sengkang, elli-elliki lemo Cina. Betul tidak? Atau elli-elliki aga napoji beneta, iyaro elli-elli, aja tarewe kosong. Itu namanya menjaga perasaan istri, Pak, liwa tu bahagiana ya tu beneta ko engka napolia lakkainna. Weh, engka to tu je lakkai, yasengnge males mawatang mannoko benena, mawatang pi lakkainna. Weh, iya nalettu bolae, mangaru pappada gai, macai mannenna. Laki-laki yang seperti ini bagusnya ditenangin. La ilaha illallah, ditendang. Mana kaga lakkai lo ditendang? Masola memang ki ko makko iye. Ya Allah. Weh, gatti pa makkada ditendang. Weh, de, masola kaya. Makanca memang sa makkunrai na belawa. Tappa lomi patendang. Ditenangin. Istri yang baik harus mampu menenangkan suami. Itu gare benena Nabitta. Apabila datang Nabi, dia menampakkan wajahnya yang penuh dengan senyuman. De nengka namajjamerru itu tappana benena Nabitta ko engka lettu ri bolae, penuh dengan senyuman. Makanya, yakko engkani bapak e lettu ti ole-ole, nawicang ole-olena, matane kasi nakka pole ko selana motoro'e. Titti salangkanna nataro tane, langsung disambut, "Weh, terima kasih, Bapak, terima kasih." Makkeda lakkainna, "Aga terima kasih, nadongkarai ko tu." Taroni, bantu angkat. Ajana natuli ole-ole manyamengnge bamu tajengngi. Jaga perasaan suami. Tappa lomi patendang. Allahu Akbar. Jadi Nabi itu selalu ij'alus sa'adah fi hayatihi. Setiap langkah-langkahnya Nabi itu selalu menghadirkan kebahagiaan. Jadi kebahagiaan itu dilahirkan, diciptakan, ij'alus sa'adah. Bu. Bu. Kebahagiaan itu diciptakan, dilahirkan. Betul tidak? Jadi jangan menunggu kaya baru bahagia. Halo? Jangan menunggu keinginanmu tercapai baru bahagia. Tapi ij'alus sa'adah, hadirkan kebahagiaan. Jangan karena menunggu ini, menunggu itu baru bahagia. Halo? Bu? Mega ga to sogi de' nabahagia? Mega. Buktinya engka ko Sengkang to sogi gantung diri, padahal mega waramparanna. Di Jawa baru-baru kita lihat mega waramparanna minum cap Baygon. Bu, Bu, pemilik perusahaan ternama di Indonesia itu PT Astra. Ko mabbicara asogireng itu orang termasuk orang terkaya di Indonesia. Punya gedung berlantai 28 lantai. Lebih tinggi, apa, sama tingginya menara BCA di Jakarta sekarang. Tapi apa yang terjadi? Karena dia pusing, stres, dia lompat dari lantai 20 ke bawah, meninggal dunia. Kenapa pusing? Nataro asogireng. Halo? Halo? Weh, naseko purana matu mallakkai bahagiana. Sisenna pura mallakkai la ilaha illallah, tattamba lasana. Halo? Halo? Weh, iya matu ko purana melli oto bahagiana, lewat Adira. Sisenna pura melli oto lewat Adira, la ilaha illallah, de' nengka natinro matanna. Halo? Bu? Bu? Jangan menunggu bahagiamu karena mau kaya dulu, mau punya jabatan dulu, mau punya ini, punya ini, jangan. Tapi ij'alus sa'adah. Kebahagiaan itu dihadirkan. Itulah amalannya Nabi. Dan kebahagiaan itu, Bu, khairul umuri ausatuha, hiduplah dengan mengambil jalan tengah. Bu, ausatuha, at-tawassut, jalan tengah. Aya sejalan tengah, yang sedang-sedang saja. Hiduplah dengan yang sedang-sedang saja, yang sedang-sedang. Wuh, wuh, acca pamakkelong. Bu, hidup yang sedang-sedang saja. Jangan tak lebih-lebih. Amalan Nabi jangan berlebih-lebihan. Kalau Anda kaya, jangan banyak gaya, tapi banyak sedekah. Karena orang kaya yang sesungguhnya itu banyak sedekah. Yekko engka tau sogi, nataromi otoe ko yawa bolana lima oto. Jam tanganna 5 miliar. Ya toh? Ini bukan orang kaya, ini orang banyak gaya. Betul tidak? Hidup yang sedang-sedang saja. Loki lokka bottingnge cukup pakai emas satu gelang, satu anting, satu, cukup itu, Pak. We, mappammula limanna lettu sikkuna ulaweng maneng. Allonna lettu pongke'na makkalu lari monri. Ulaweng maneng. Namo isinna maridi to, Pak, de' nengka nassika gigi ulaweng maneng. We, sisenna labe ko wiring lalengnge, itajengi, itajengi, magai, melo iyenna ulawenna. Terjadilah di Bone. Iya matoro tuli silongangngi lo galunna, lo dare'na, lo galunna, lo dare'na, lo tirangi anre lakkainna, iya matoro sobbu ko jawana, pokkaju-kajungnge nappa narette jarinna. Nala ulawenna. Kenapa? Hidup berlebih-lebihan. Makanya ndak usah berlebih-lebihan. Ibu-ibu kalau banyak emasta, maga nengka wasello ipake lettu sikkue kue. Aja. Maddenne'i. Ko ulawa iyaro makkabettate lari. Bu. Iya. Kalau banyak emasta, Bu, segera jual itu emas, sumbangkan ke masjid, niatkan, "Ya Allah, ini emasku, saya niat untuk bawa sampai ke akhirat." Apalagi mega ulawetta, jual emas, pakai mendaftar umrah lewat Pak Sabir, Pak Ustaz Sabir. Lewat Pak Imam Malake. Daftar umrah. Daripada ulawetta tataro, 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 tappa mateki, nabalu lakkaitta napake mabbene pemeng. Halo? Halo? Bagaimana, Bu? Siap? Siap? Napake mabbene pemeng lakkaitta? Mau? De' namagaga yassidekkang sennero. Bapak Ibu dimuliakan Allah. Hidup yang sedang-sedang saja. Jangan berlebih-lebihan. Itu amalan Nabi. Ya, ko mega laddai waramparatta. Cukup bangun rumah untuk kita tempati, untuk kita bahagia, ada untuk anak, ada kamarnya untuk istri, ada kamar. Udah cukup. Weh, purani nabangun lantai 1, lantai 2, lantai 3, lantai 4, weh, lettu lantai 5, lantai 7 nabangun. Pade lessoi, pade mapeddi toi uttuna, na deje nengka nite lantai 3 lettu yase, komi lantai 2 makkalolo, namo iyaro ko tomani baka marai tu tallua-lua. Nengka waseng. Assidekkanni. Ko de gaga wedding tereng arebbani Pak Ustaz. Bapak Ibu dimuliakan Allah. Maka dari itu, Nabi mengajarkan hidup tawassut. Ambil jalan tengah, aja tappa-tappa lebbi-lebbi. Paham, Bu, ya? Ya, aja tappa-tappa lebbi-lebbi. Neneta riolo, di dalam tawassut itu Nabi mengatakan, "At-tawassut fa innahu fihi barakah." Na iya tau malengngi anu de'e natallebbi-lebbi, di dalamnya itu Allah simpan berkah. Engka barakka nataro Puang Allah Ta'ala. Itu kere neneta riolo. Iyaro neneta riolo, ya wenggarang mopa ro neneku ro. Bedda'na, bedda pipa nomoro 17 ko de usala ro. Hah? Nomoro siaga? Oh, nomoro appa? Oh. Tappa lebbi itu bale ko agena. Bedda pipa nomoro appa gare naseng iburna. Iyami roti napake. Iya mato napake ko essoi, iya mato napake ko wenni, iya mato napake ko melo lo bottingnge, iya mato napake kalepa'na. Iya mato napake, Pak. Tapi iyaro neneta riolo sipuppureng pakkaju sero, de nengka napettu iyaro pappojinna sipaccemmi-cemmi, sipaccemmo-cemmo, sipaccemme-cemme. Pokokna nasengnge tauwe, macoani nati manyameng mopa sibawa. Betul tidak? Magai barakka. Iya, apa je nana e makkokkoe kamanani napakengangngi na dempulu wekka 10 nilai maga tappana. Apa engka siangkalinga yaseng makkokkoe skincare. Aga, Bu? Skincare. Ne, seddi to lasa iye. Ini skincare, Pak. Hah? Ya, skincare. Ya, skincare, ya. Iyaro gare skincare de, Pak. Iyako 700 sebbu ellinna itu belum BPOM. Iyako 1.500.000 sudah berbadan POM, tapi makamummu tappae. Nasaba ada campurannya pappada bedda RDL e. Nah. Jadi memang luar biasa, Pak. Bayangkan itu skincare, tassiminggu mi nacappu. Harganya 1,5 juta. Masessa memang lakkai. Dan yang lebih parah lagi, Pak. Sekarang bisnis kecantikan memang melambung tinggi. Nasaba engka siaga naseng makkokko tauwe make up. Ah? Ah, make up. Ya, make up. Ah, make up. Ya. Ko melo i lo bottingnge, melo lo acara, lokka yolo mammake up. Wah. Fitullapi wedda'na na de'na disseng pasilaingeng makkada tega bene tega nene. Sangking keccanna iyatu yasengnge make up. Woi, purasi dibeddaki makkeda naseng ini baru dasar. Purasi didasar, itempele, sipura itempele, itempele, sipura itempele. Woi, sisenna laowi bottingnge makkeda lakkainna, "Mama, purano massempajang loro?" Naseng, "Haid." Wah, lokasi bottingnge bajanna, haid, bajanna, haid. Uleppe memang haid. Iyana jokka bottingnge tuli haid. Makkeda magero beneku iyana jokka bottingnge haid di. Ternyata de'na haid, purai mammake up. Biayanya 750.000. De'na melo bissengngi, de'na melo pakenna wae jenne. Apa masolangi make up e. Betul tidak? Oh, gatti pa makkada betul. De'na sempajang, de'na melo majjenne, masolangi bedda'na. Iya tona pateddengi barakka e. Iya nanae makkokkoe, pade lao essoe, pade liwe cantikna, tapi de gaga nyameng nita lakkainna. Tuli majjamutami lakkainna ko nita benena, kurang agapi kira-kira cantikna, kurangi barakka'na. Yekko cantikna de'na nakurang, barakka'na mani. Iyanaro yaseng barakka, Pak. Yasengnge barakka, engka pammasena Puang Allah Ta'ala natanekko. Tennapa penedding. Bu. Bu. Jadi ajjana na maladde tadempulu tappata nasaba make up. Tapi cukup tadempului aleta nasaba wai jenne. Paham, Bu, ya? Yakko makessingngi wai jenneta, Puang Allah Ta'ala pattuju lalengngi atotongetta. Tapi yakko bedda'ta mi andalkang, bennengnge na karena bedda na macantik tauwe, bedda na poleangi barakka, bedda na pojiki lakkaitta, de gaga, Pak, nakenna selingkuh makkokkoe. Padahal makkokkoe rata-rata pammake up mi nakenna selingkuh. Betul tidak? Maka dari itu, Bapak Ibu dimuliakan Allah, sadarilah hidup di jalan yang Allah ridhoi. Beddakini aleta nasaba wae jenne. Insya Allah. Yang kedua, Bu, Nabi itu selalu memberikan solusi. Tidak pernah Nabi selalu mencari masalah, apalagi menambah masalah. Jadi, salah satu ampe kedona yaitu Nabitta selalu hadir memberi solusi. Bu, sekarang ini banyak orang, mega tau hanya pandai mengutuk gelapnya malam. Macca bawammi makkada, "Salah ye, salah ye, demo ke sana, demo di sana." Ya, macca bami, "Ini yang salah, ini yang salah." Ini namanya pandai mengutuk gelapnya malam, tapi tidak pandai menghadirkan cahaya. Mana lebih bagus? Ketika gelapnya malam tiba, kita mengutuk malam yang gelap atau kita menghadirkan cahaya? Mana lebih bagus? Hadirkan cahaya. Sekarang ini banyak orang pintar, tapi dia hanya pintar mengutuk gelapnya malam. Bettuanna, maccami ti mappasala. Weh, salah si Pak Desa, salah si anu, salah si anu, salah maneng. Tapi dia tidak bisa menghadirkan solusi. Wedding jaji ko alena itaro koro maladde'pi. Nasa korupsi anu, sisenna alena iputtama, la ilaha illallah, de'na na korupsi. Makkujangenni. Halo? Halo? Karena banyak orang itu, dia mencela hanya karena tidak dapat jatah. Halo? Dia mencela hanya karena tidak dapat jatah. Iyami namacca ti pasala, pasala tauwe, nasaba de' gaga tawana, ko engka tawana napaja. Nah, ini, jangan kita ini cuma pandai menyalahkan masalah yang ada. Tapi kita harus menjadi solusi. Itu amalannya Nabi. Hadirkan solusi. Hadirkan cahaya. Makanya Nabi itu di dalam mahallul qiyam itu disebut, "Anta nurun fauqa nurin." Ini mahallul qiyam ini. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta iksiru wa ghali, anta misbahus suduri. Coba semuanya. Anta syamsun, anta badrun, anta nurun fauqa nurin, anta iksiru wa ghali, anta mis. Nah, semua hafal. Aga bettuanna? Hei. Anta syamsun, anta badrun. Wahai Muhammad, engkau ibarat matahari, engkau ibarat bulan. Coba lihat. Engkau seperti matahari, engkau seperti bulan. Matahari menyinari di siang hari, bulan menyinari di malam hari. Itulah ibaratnya Nabi selalu menjadi cahaya penerang, tidak pernah mengutup gelapnya malam. Ya Muhammad, anta syamsun, engkau ibarat matahari, anta badrun, engkau ibarat bulan purnama. Anta nurun fauqa nurin, engkau seperti cahaya di atas cahaya. Itu Nabi Muhammad. Kemudian di situ ada kalimat yang sangat indah, anta iksiru wa ghali. Engkau ibarat emas yang asli, mahal harganya. Saya ulangi, engkau ibarat emas yang asli, mahal harganya. Kenapa Nabi Muhammad diibaratkan dengan emas? Karena emas itu mahal harganya. Betul? Makanya Bapak Ibu, kalau mau investasi, mau beli saham, bagusnya beli emas. Halo? Beli? Beli emas. Itu bagus, Bu. Sunnah itu. Ya. Yang penting jangan emas gaya-gayaan saja. Ya, investasi ke emas. Kenapa? Nabi ini disebut anta iksiru wa ghali, engkau ibarat emas yang mahal harganya, karena emas itu, Pak, pasti dicari orang. Halo? Bu? Emas itu pasti dicari orang. Dan emas itu selalu dicari oleh siapapun. Betul tak? Betul, Bu? Saya berikan contoh, saya punya emas. Bu, engka ulawekku 100 garang, jangan 100, 500 gram. Taro mega-ega cedde. Bu, emas 500 gram, ubuangi ko selokangnge, engkaga kira-kira melo malai? Ubuangi ko cemme'e? Ha? Engkaga kira-kira sappa ero? Engka ulaweng 100 garang ubuang ko cemme'e, engkaga kira lo malai? Oke, engka melo malai. Engka ulawekku 1000 garang. Utappa pura jamba, puraka majjambang, nakennaka joli-joli. Puraka majjambang, iyaro ulawengnge na 1000 garang. Utappangngi koro sibawa taiye, nappa upasigaru koro, ko meddeka, engkaga kira-kira lo malai ro ulawengnge ro? Kira-kira engka mopa melo malai? Itulah emas. Meskipun dibuang di comberan, meskipun dibuang di tempat kotor, pasti dicari orang. Kenapa? Anta iksiru wa ghali, engkau seperti emas yang mahal harganya. Itulah emas, meski dibuang di kotoran, dicari oleh orang. Tapi kalau sampah, meski diiklankan setinggi langit, degaga to melo sappai. Kenapa? Hanya menyebar bau busuk. Betul tidak? Ini cemme, walai, uiklangkangi, wakka menre yase. Degaga to sappai, namoi taro ko pega. Kenapa? Karena kotoran, menyebar bau busuk saja. Betul tidak? Jadi kalau ada orang, Pak, bersifat emas, meskipun kau hina, engkau cerita jeleknya, engkau fitnah, pasti dicari oleh orang. Kenapa? Dia seperti emas. Halo? Tapi kalau ada orang sifatnya seperti kotoran, sifatnya pada cemme'e, walaupun kau iklankan makessing tu ya anu makessing ladde, degaga tau makessing mitai, magai, sampah. Halo, halo, halo. maka jadilah semua orang-orang yang bersifat emas. Amin. Amin. Selalu dicari oleh orang, meskipun dihujat, difitnah, tidak perlu menjelaskan dirimu, makkeda iya makessika, tidak perlu. Nanisseng tauwe. Halo. Jangan sibuk mempublikasikan diri, makkeda, "Saya orang baik, saya banyak sedekah, saya baik." Ndak usah. Allah itu la ta'khuzuhu sinatu wala naum. De nengka nacakkaruddu Puang Allah Ta'ala. Mega cakkarudduna. La ta'khuzuhu, de nengka nacakkaruddu Puang Allah Ta'ala. Wala naum, de nengka natinro Puang Allah Ta'ala. Bu, bangun, aja matinro he. De natinro Puang Allah Ta'ala. De nengka natinro Puang Allah Ta'ala. Ibu cukup bersifat emas. Bagaimana emas itu? Selalu memiliki nilai harga yang tinggi. Kenapa nilai harganya tinggi? Disebabkan karena Nabi Muhammad itu disebut khuluqin azim, memiliki akhlak yang mulia. Makanya dipuji dalam Al-Quran, Nun, wal qalami wa ma yasturun, ma anta bi ni'mati rabbika bimajnun, wa inna laka la ajran ghaira mamnun, wa innaka la ala khuluqin azim. Wahai Muhammad, engkau disebut nabi besar, engkau nabi yang mulia, engkau nabi yang agung, bukan karena harta, bukan karena pangkat, bukan karena jabatan, bukan karena kau banyak ini, banyak itu, banyak ini, bukan. Tapi kau Muhammad disebut nabi yang paling agung, khuluqin azim, karena akhlakmu yang paling mulia. Jadi ampe kedoe mitu nala ukurang Puang Allah Ta'ala. Ampe kedota bawang, Bu. Bu, ko makessingi ampe-ampeta, selesai emas itu. Iye. Akhlak. Bicara kekayaan, engka gaje kala sogi i Nabi Sulaiman. Kessi bolana ulaweng maneng. Tapi degaga ko lalenna Korangnge na Nabi besar Sulaiman alaihi salam, degaga, Pak. Engkaga kala maccai Nabi Musa? Degaga. Nabi Musa, wa kallamallahu Musa taklima, na iya Nabi Musa mabbicara langsung Puang Allah Ta'ala. Nabi Musa napaham maneng bahasana bere-bere. Nabi Musa napaham bahasana sininna manu-manue. Tapi degaga lalenna Korangnge Nabi besar Musa alaihi salam. Yang ada dalam Al-Quran hanya satu, Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Kenapa? Ampena, tennia sugirenna, tennia maccangenna, tennia. Tennia garettana. Pabbennengnge garettana, tentu engka makkeda Nabi besar Yusuf alaihi salam, nabi paling magarettani ga? Nabi Yusuf. Naisseng maneng ibu-ibu. Nabi paling magarettani ga? Nabi Yusuf. Maga garettana Nabi Yusuf? Yakko labe'i, mattengngagi makkunraie mappolo-polo ladang, tappa labe'i Nabi Yusuf, na de naseddingngi iyatu makkunraie nawetta-wetta ga jarinna. Napasiwetta sibawa ladangnge, de gaga narasaka passena ladangnge, de nagaga narasa nawetta jarinna. Magai terlena mite garettana Nabi Yusuf ko labe'i, mamu seddi garettana Nabi Yusuf. Ko loko mite garettana Nabi Yusuf, ite paccaramai. Betul? Naballe-ballei si karo. Mana bisa pada Nabi Yusuf. Nabi Yusuf, Pak, nawetta-wetta jarinna makkunraie ko mappolo-polo ladangngi, nakko labai Nabi Yusuf, jillo matanna maccoeri na de naseddingngi nawetta jarinna, sangking garettana Nabi Yusuf. Tapi de gaga ko lalenna Korangnge Nabi besar Yusuf alaihi salam. Mabbicara tauki ri Puang Allah Ta'ala, oh, Nabi Yusuf paling takwa. Bagaimana takwanya Nabi Yusuf, Pak, digoda ko makkunraie? Yaccueri tama ko kamara'e, burane liwe garettana, makkunrai cantik godai, liwe putena, makessing mani inge'na, makessing maneng ro tappana ro, macantik. Yaccueri Nabi Yusuf tama lalenna kamara'e. Digoda Nabi Yusuf. Aga naseng Nabi Yusuf? "Inni akhafullah." Metauka ri Puang Allah Ta'ala. Iyapa burane makkokkoe, ko digoda ko makkunraie, dena nakkada, "Inni akhafullah." Makkada mani bawang, "Inni kesempatan." Ini, Pak, ini, ini, ini. Bu. Nabi dimuliakan karena akhlak. Nabi dibesarkan karena akhlak. Jadi asogireng napunnai anakta, tapattuntui ampe-ampe madeceng. Iyamitu bawang. Iya neneta riolo, Pak, ko nasuroki. Memang semua adalah nilai-nilai akhlak. De' namatanre sikolana tomatoatta, tapi ko nasuroki, "Na, lokka yolo mobbiraka I Sitti." Nappaki melo jokka mobbi I Sitti, tappa gorasi jolo emma'ta nasenna, "Tudakko yolo." Iyakko jokkako mobbi I Sitti, aja mugora wa, enre'ko di bolana, abbere sellekki na, tudakki, nappa tapadang makkada, "Nobbiki indokku." Ite gere neneta yolo. Iya apa nanae makkokkoe ko ipadangi makkada lo mobbirang I Sitti, depa nalettu ipaue lari, ko mopi awana bolae gorani makkada, "Oh indo, nobbiko emmakku." Ite? "Oh Sitti." Ite? Kenapa? Sekarang ini nilai-nilai akhlak yang kurang. Padahal ini inti daripada ilmu, Pak. Namo maga accana tauwe ko ampena maja, degaga kessinna. Tapi namo de namaladde macca ko makessing ampe-ampena, insya Allah iyatu tibarakka. Makanya Nabi itu khuluqin azim, dimuliakan karena akhlaknya yang mulia. Bu, Bu, iyaro gurutta riolo, engka ceritana anre gurutta Kiai Haji Abdurrahman Ambo Dalle, nacerita santri langsungnya, namanya Kiai Haji Muhammad Pase, yang buat pesantren DDI Takkalasi. Iyaro biasa gurutta, yekko engka anak mangaji, itilo tama pesantrengnge. Iyekko melo'i tama bolana gurutta, iyaro sandala'na mangolo, mangolo saliwengngi pole okko babanna gurutta, makkeda gurutta, "Ajasana yolo taputtamai nak massikola, nasaba depa nasiap anakta massikola okko pesantren." Magai? Tannami bawa sandala'e naita. Iyekko sandala'na depa namakessing onrona, mangolo lao ri pintue, berarti depa nasiap matterima paddissengeng. Coba gere, iye makkokko nanae nabukka sandala'na, tallita ko mangolo tego, degaga jelas. Bayangka, Pak, pasa-pasa sandala'na bawa tu gurutta naita nanae, narekko mangolo yokko babangnge, berarti siapni mattuntu paddissengeng. Yekko iyaro tas sandala'na naparkir na de namagello parkirna, de namakessing parkirna, mangolo alau, mangolo orai, de namangolo ri babangnge, berarti iyatu nanae depa nasiap matterima paddissengeng. Coba gere. Nappai sandala melo itaro, ampe kedo memang nanania gurutta. Na iya makkokko nanae jangangka sandala motoro'na gurunna na laggabanna siwali. Makenca memang. Jemaah dimuliakan Allah. Megani je wita cakkaruddu e. Hah? Lanjut? Madodoni nasa. Lanjut. Madodoni wita. Ya. Ya ko cauki ipappeso ini. Jangan sampai pappada ceritana iyaro paccaramae. Apa depa gaga lampu riolo, lampu gase mi napake. Mattengnga maccarama ustaz e, lari maneng massu te tasseddi, tasseddi. Seddi mani bawa monro cakkado, cakkado. Sisenna pura maccarama napadangngi naseng, "Bae, siaga naseng egana pakkampo kue idi bawa matanre teppe'ta." Naseng, "Magi taseng matanre teppe'ku, nasaba medde maneng te idi monroki tahang mengkalinga caramaku lettu cappu." Naseng, "Tennia caramai monroang, lampu gase'ku mi utajeng." Muitaka tu cakkadu, cakkadu, na dessa upattongekko matinro tokka yawa. Ini masalah kalau begini, Pak, ya. Bapak Ibu dimuliakan Allah, terakhir. Nabitta Muhammad sallallahu alaihi wasallam engka seddi senjata nawerekki. Ya. Ya, lanjut, lanjut. Senjata yang kita punya adalah doa. Maka pada saat ini kita sama-sama berdoa. Mudah-mudahan acarata napabbarakkai Puang Allah Ta'ala. Alhamdulillah, barakka'na maulu'e, lennye' manenni ittello'e. Allahumma salli wa sallim ala khairi khalqillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin fil awwalina wal akhirin. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina wa maulana wa habibina wa syafi'ina wa qudwatina Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma inna nas'aluka imanan daiman wa qalban khashi'an wa amalan mutaqabbala wa rizqan halalan tayyiban mubaraka. Allahumma tawwil umurana wa sahhih ajsadana wa aktsir amwalana wa auladana wa habbib linnasi ajma'in. Allahumma astur lana al-aurati wa amin rawat. Allahumma astur lana al-aurati wa amin rawat. Allahumma astur lana al-aurati wa amin rawat. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazani, wa na'udzubika minal ajzi wal kasali, wa na'udzubika minal jubni wal bukhli, wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Allahumma akrimna bi karamati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma akrimna bi karamati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma akrimna bi karamati Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Allahumma kfina bihalalika an haramika wa aghnina bifadlika amman siwak. Allahumma inna na'udzubika minal hammi wal hazan, wa na'udzubika minal ajzi wal kasal, wa na'udzubika minal jubni wal bukhl, wa na'udzubika min ghalabatid daini wa qahrir rijal. Rabbana zalamna anfusana wa illam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati hasanatan wa qina adzabannar. Sallallahu ala khairi khalqi sayyidina Muhammadin walhamdulillahi rabbil alamin. Akhiru da'wana anil hamdulillahi rabbil alamin. Mohon maaf atas segala kekurangan, apa malampe-lampe caramae, wallahul musta'an, billahi taufik was sa'adah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.